Brouillon d'une saison en enfer. Oui, c'est un vice que j'ai, qui s'arrête et qui marche avec moi, et, ma poitrine ouverte, je verrais un horrible cœur infirme. Dans mon enfance, j'entends les racines de souffrance jetées à mon flanc. Aujourd'hui, elle a poussé au ciel, elle est bien plus forte que moi, elle me bat, me traîne, me jette à terre. C'est dit. Donc renier la joie, éviter le devoir, ne pas porter au monde mon dégoût et mes trahisons supérieures, la dernière innocence, la dernière timidité. Allons, la marche, le désert, le fardeau, les coups, le malheur, l'ennui, la colère, l'enfer, la science et les délices de l'esprit et des sens dispersés. À quel démon me louer? Quelle bête faut-il adorer? Dans quel sang faut-il marcher? Quel cri faut-il pousser? Quel mensonge faut-il soutenir? Quelle sainte image faut-il attaquer? Quel cœur faut-il briser? Plutôt, éviter la stupide justice de la mort, j'entendrai les complaintes chantées jadis dans les marchés, point de popularité. La dure vie, l'abrutissement pur, et puis soulever d'un poing séché le couvercle du cercueil, s'asseoir et s'étouffer. Pas de vieillesse, point de danger, la terreur n'est pas française. Ah, je suis tellement délaissé que j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection, autre marché grotesque. Ô mon abnégation, ô ma charité inouïe, de profundis dominée, je suis bête. Assez, voici la punition, plus à parler d'innocence, en marche. Oh, les reins se déplantent, le cœur gronde, la poitrine brûle, la tête est battue, la nuit roule dans les yeux. Au soleil, où va-t-on? À la bataille? Ah, mon ami, ma sale jeunesse, va, va, les autres avancent les autels, les armes. Oh, oh, c'est la faiblesse, c'est la bêtise, moi, allons, feu sur moi, où je me rends, qu'on me blesse, je me jette à plat ventre, foulé aux pieds des chevaux. Ah, je m'y habituerai. À ça je mènerai la vie française, et je suivrai le sentier de l'honneur. Fausse conversion. Jour de malheur, j'ai avalé une fameuse gorgée de poison. La rage du désespoir m'emporte contre tout, la nature, les objets, moi, que je veux déchirer. 3 fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Mes entrailles me brûlent, la violence du venin tord mes membres, me rend difforme. Je meurs de soif, j'étouffe, je ne puis crier. C'est l'enfer, l'éternité de ma peine. Voilà comment le feu se relève. Va, démon, attise-le, je brûle comme il faut. C'est un bon enfer, un bel et bon enfer. J'avais entrevu la conversion, le bien, le bonheur, le salut. Puis-je décrire la vision? On n'est pas poète en enfer. C'étaient des milliers d'opéras charmants, un admirable concert spirituel, la force et la paix, les nobles ambitions, que sais-je? Ah, les nobles ambitions, ma haine, c'est l'existence enragée, la colère dans le sang, l'abêtissement, et c'est encore la vie. Si la damnation est éternelle, c'est l'exécution des lois religieuses. Pourquoi a-t-on semé une foi pareille dans mon esprit? Mes parents ont fait mon malheur et le leur, ce qui m'importe peu. On a abusé de mon innocence. Oh, l'idée du baptême! Il y en a qui ont vécu mal, qui vivent mal, et qui ne sentent rien. C'est mon baptême et ma faiblesse dont je suis esclave. C'est la vie encore. Plus tard, les délices de la damnation seront plus profondes. Je reconnais la damnation. Un homme qui veut se mutiler est damné, n'est-ce pas? Je me crois en enfer, donc y suis. Un crime, vite, que je tombe au néant par la loi des hommes. Tais-toi, mais tais-toi, c'est la honte et le reproche à côté de moi. C'est Satan qui me dit que son feu est ignoble, idiot, et que ma colère est affreusement laide. Assez, tais-toi, ce sont des erreurs qu'on me souffle à l'oreille. Les magies, les alchimies, les mysticismes, les parfums faux, les musiques naïves. C'est Satan qui se charge de cela, alors les poètes sont damnés? Non, ce n'est pas cela.
et dire que je tiens la vérité, que j'ai un jugement sain et arrêté sur toute chose, que je suis tout prêt pour la perfection. C'est l'orgueil. À présent, je ne suis qu'un bonhomme en bois, la peau de ma tête se dessèche. Oh mon Dieu, j'ai peur. Pitié. Ah, j'ai soif. Oh mon enfance, mon village, les prés, le lac sur la grève, le clair de lune quand le clocher sonnait 12. Satan est au clocher. Que je deviens bête. Ô Marie, Sainte Vierge, faux sentiments, fausse prière. Alchimie du verbe. Fragment. Enfin mon esprit devint de Londres ou Pékin ou Berre qui disparaissent sur la réjouissance populaire. Voilà, des petits. J'aurais voulu le désert orageux de ma campagne. J'adorais les boissons tiédies, les boutiques fanées, les vergers brûlés. Je restais de longues heures, la langue pendante comme les bêtes harassées. Je me traînais dans les ruelles puantes, et, les yeux fermés, je m'offrais au dieu de feu, qu'il me renversât général. Roi, disais-je, s'il reste un vieux canon sur tes remparts qui dégringolent, bombarde les hommes avec des morceaux de terre sèche, aux glaces des magasins splendides, dans les salons frais. Fait manger sa poussière à la ville, oxyde des gargouilles, alors emplit les boudoirs de sable brûlant de rubis. Je cassais des pierres sur des routes balayées toujours. Le soleil souverain dardait une merde dans la vallée au centre de la terre, le moucheron enivré à la pissotière de l'auberge isolée, amoureux de la bourrache et dissous au soleil. Fin. Je réfléchis au bonheur des bêtes, les chenilles étaient les foules, succession de petits corps blancs des limbes. L'araignée faisait l'ombre romantique envahie par l'aube opale. La punaise, brune personne, attendait qu'on passionne. Heureuse la taupe, sommeil de toute la virginité. Je m'éloignais du contact, étonnante virginité, de l'écrire avec une espèce de romance. Chanson de la plus haute tour. Je crus avoir trouvé raison et bonheur, j'écartai le ciel, l'azur qui est du noir, et je vivais, étincelle d'or de la lumière nature. C'était très sérieux, j'exprimais le plus bêtement. Éternité. De joie je devins un opéra fabuleux, âge d'or. C'était ma vie éternelle, non écrite, non chantée, quelque chose comme la providence, les lois du monde, l'essence, à laquelle on croit et qui ne chante pas. Après ces nobles minutes, stupidité complète, je vis une fatalité de bonheur dans tous les êtres. L'action n'était qu'une façon de gâcher une satiété de vie, un hasard au sinistre et doux, un énervement, errement. La morale était la faiblesse de la cervelle. Fragment. Être et toutes choses m'apparaissent, d'autres vies autour d'elle. Ce monsieur, un ange. Cette famille n'est pas, avec plusieurs hommes, moment d'une de leurs autres vies, histoire plus de principes. Pas un des sophismes, la folie enfermée. Je pourrais les redire tous, et d'autres, et bien d'autres, et d'autres. Je sais le système, je n'éprouvais plus rien, mais maintenant je n'essaierai pas de me faire écouter. Un mois de cet exercice, ma santé fut menacée. J'avais bien autre chose à faire que de vivre. Les hallucinations étant plus vives, la terreur venait. Je faisais des sommeils de plusieurs jours et, levé, continuais les rêves les plus tristes, égarés partout. Mémoire. Je me trouvais mûr pour le trépas, et ma faiblesse me tirait jusqu'aux confins du monde et de la vie, où le tourbillon dans la cimmérie noire, patrie des morts, où un grand... Une route de danger laissait presque toute l'âme aux épouvantes, confins du monde. Je voyageais un peu, j'allais au nord, je fermais mon cerveau, je voulus reconnaître là toutes mes odeurs féodales, bergères, sources sauvages. J'aimais la mer, bonhomme de peu, isoler les principes, l'anneau magique dans l'eau lumineuse, comme si elle dût me laver d'une souillure. Je voyais la croix consolante, j'avais été damné par l'arc-en-ciel et les magies religieuses, et pour le bonheur, ma fatalité, mon verre, et qui
Quoique le monde me parût très nouveau, à moi qui avais levé toutes les impressions possibles, faisant ma vie trop immense pour aimer bien réellement la force et la beauté. Dans les plus grandes villes, à l'aube, ad matutinum, au Christus venit, quand pour les hommes forts le Christ vient, sa dent, douce à la mort, m'avertissait avec le chant du coq. Bonheur! Si faible, je ne me crus plus supportable dans la société qu'à force de bienveillance. Quel cloître possible pour ce beau dégoût! Tout cela s'est passé peu à peu. Je hais maintenant les élans mystiques et les bizarreries de style. Maintenant je puis dire que l'art est une sottise. Nos grands poètes est aussi facile. L'art est une sottise. Salut à la bon.